Hei hopsti, Kentu Klõvid. See video, mida te siis vaatama hakkate, on kolm esimest mängu, mis me tegime. Mul on veel 2 tundi materjali, nii et kui te tahate näha veel rohkem seda sama punti, seda sama mängu mängima, siis ilusa hooga, natsaki, pange nüüdke kuridi West Kick makku sellele like nupule ja kui me saame 1500 like kokku, siis järgmisel nädalal, järgmisel teisipäeval saate teise osa sellest kamakalavanist. Ma ütlen, siin on kulda nii palju. Nüüd neile, kes võibolla esimest korda siin kanalil on, see subscribe nup ka, sellele ka, ma ei tea, no matsaka, maksaka võite panna sinna sellele. Kurad küll! Hensu, kus kohe, vaata, intros. Olen või? Sa segad mu intros praegust. Mäed, vanasti Eesti youtuberid piifisid. Ja nemad, kellega me mängisime, nemad ei piifinud, aga me valetasime üksteisele näkku. Igal juhul, subscribe panime ära, like panime ka ära ja nüüd inimesed, kes võibolla pole tõesti sellest mängust mitte midagi kuulnud, põhjus on see, meid on 10 ja meie hulgas on 2 imposterit, kelle me peame siis välja selgitama ja laevast välja viskama. Nii et hüppame ilusti, sulpsti sellesse videosse sisse. Meil on Eesti kõige seksikam mees on puudu veel. Lõpuks on see, kuulge, ennem kui me mängu käima lähme, nii, palun, ma palun ühte asja. Kõik ütlevad, kes ta on ühe lausega, tutvustavad ennast. Ma võin otsa lahti teha, ma tulen siin üles. Tere, minu nime on Martti, mina sain tuntuks YouTube-idest. Tere, mina olen Stefan, ma olen lihtsalt ilus poiss. Tere, mina olen Mattias Naan, Eesti palgatuim reklaaminäitleja. Tere, nime on Sidni ja ma kavatsen teile kõigile täna siin mängus pähe teha. Tere, ma olen Konstantin. Toksik! Kuulge, küll copyright claim praegu. Kristjan Lüüse, ma olen kõige suurema švammiga mees. Seda ma kahtsin. Nojah, siis tere, olen Konstantin. Ja mulle meeldib bachata tantsida. Oota, ma tahan järgmine, mulle meeldib ka bachata tantsida. Okei. No nii, ma olen Kerli TikTokist. Tere, mina olen Liina ja Marti on mu kihlatu ja ta sundis mind siin olema, aitäh. Hei, it's Banana Bitch! Tere, tulemast tagasi minu kanalile! Tänane vlog ei ole isegi vlog! Tere, mina olen Hensu Gustav Show Üle Nurmes. Are you ready? Kuule, aga mis siin tegema üldse peab? Sa ei tohi siin rääkida. Sa ei tea ju midagi. Pooled ei tea mitte muffigi siit mängust. Aga mul medbase on midagi teha, on küll hea. Nii, alustame sellega. Juba! Oh my god, see kes on politseinik, see tapis, ma nägin, ta jooksis ära. See kes on politseinik, kes see oli? Meil on mitu politseinik. Mina olen üks, aga mina ei tapnud. Ma lampist liikusid mööda mappi ja lampist ei ole mida. Kes kus leidis, mis kus kohast? Mina leidsin adminis, ma läksin tegema taski ja siis leidsin kellegi surnune ja siis politsei jooksis täpselt välja. Mis see väike, mis värvi politseinik oli? Kas valge oli politseinik? Ma võin eksida. Jaa, mis oli? Ma võin eksida. Paneme siis valgena. Valge. Kapatu. Usaldame teha. Finito. Kas ma pean linnukese panema, kui ma väletan või? Sa mitte midagi olen. Jaa. On või? Ota, kui ole, mul on väga mark nagu. Siis me väletame sind välja järgmisena. Valge hääled, see väike jollerit. Ohoho. Väga susna. Bananad sinna. See on kõige rõvedam task üldse. Fuck! Yes! Done! Fuck, ma ei näinud, kes mulle vastu tuli. Oh my god, siin on korralikult tapetud. No ühesõnaga, ma arvan, et Pef ei ole. Kes see Pef on? Mida? Pef on... Okei, Pef ei ole, ma arvan, Pef oleks ma ammu ära tapnud, me olime nii palju üksi. Pef ei saa mitte midagi aru, mis ta tegi. Lüüsmees veel, lüüsmehel oli ka võimalik mind ära tappa. Ja Hensu... Ma ei tea, ma väga ei... Mina pakun, et see on PSH. Ei, ma ei ole, ma ei ole. Kus sa olid? Kus sa olid praegast? Ma olin elektrikalis, lükkasin seda kuridi punast nuppi üles, noh. Ja hakkasin reaktori poole liikuma praegu. Kõrt, ma ei panud teale, kas ma läksin sinust mööda või ma läinud sinust mööda? Ei, ma ei näinud, ei, ma ei näinud, ma ei näinud. Kes minust mööda läks? Pef oli minuga elektrikalis praegu. Nii. Pef oli PSH sinuga, kolane sinuga elektrikalis? Jah, me jooksime mööda lauda seal.
Ah, okei. Ehk siis Lüüs või Hensu? Hensu, mis... Aga miks sina ei ole? Mina olen sest... Siltsi. Arvan, et Hensu kindlasti seda oli kuidagi... Aa, siis Hensu on siin! Mina läksin alt üles ja ma nägin seda seal selles weaponsis. Ei, ma tulin vasakult, mina paremale. Kes oli paremal pool selles mängus? Paremal pool? Ma isegi ei tea. Mina tulin vasakult paremale, mitte sealt paremalt, nagu sa räägid. No. Ma millegi pärast arvan, et see on next level play antega saas. Tundub nii. Oi kui... Aita, Enzo! GG vist, GG näe. On see kõike. Ja let's go! No oligi, noh! Kas sina tulidki mulle vastu ülevalt või? Jah. Sa tapsid liina ära, või? Jaa, sa toru, ma olin mingi mida petsed, ma lennutin ma lehti rahulikult, siis korjaga vaatun, oi nii tore Henri on siin, siis ma arvan edasi, et nagu... Ui. Jälle crewmate. No, kust me alustame siis? Elektrikalis on väga palju asju. Kas nii on? Siis ma ei saa, super. Niimoodi tappiski mind ära. Mida ma... What? Elektrikalist! Roheline jooksis välja! Elektrikalist! See oli neli tükki praegu. Keegi oli veel, ma räägin. Neli tükki oli inimese elektrikalis. Keegi jooksin temaga välja, aga ma nägin rohelist. Ma nägin kudale teana. Mina oli. Ei saa mitte midagi aru, ju lüüse Enzu on, jah. Roheline on 100%. Kes see? Kas me usaldame teanad jälle, järjekordselt? Aga ma ei nüüd loigast. Ma ei ole seda mängu mänginud. Me paneme roheline. Roheline reportik, roheline on sass, roheline on sass. Saar ei ole. Okei, kelle? Ma ei tea, kelle poolt ära seda ju. Roheline, läheb. Okei, roheline. Ruud. Ei, no ega see ei teeks midagi nii kui nii. No nägemist. Okei, Oller teeb siin card swipe. Ma näen Hensut, ma tänen Hensut. Urrat, mida? Miks? Mida? Mida? Mida ära? Oh, lõpuks nii. Securities. Ma ei saa mitte siit aru. Vasakul pool, aga minu suss on Litman, sest et ta just, joo, ma tulin elektrikalist, ainu. Ma tulin elektrikalist ja siis sa jooksed mulle sealt vastu, ma mõtlesin, okei, Maru suss, vaata, lähen vaata, mis toimub. Ja siis see kiüritus on keha, nii et Litman on suss. Kahjuks ma tulin küll sealt. Kui sa kuulata hääletooni, sa saad aru, et tal on kahju, et ta selles olukorras on, seega võibolla ta ei ole. Vaata, kas sa väidad? Kahju, et ta vahele jäi. Miks sa süüdistad? Lüüs õiget süüdistab praegu. Liina on on. Ma olen suht kindel, et see praegu impostor ei ole. Ei Liina, Hensu ega Roosa. Mina ka ei ole. Ma pean musta. Ma ei ole, 100%. Kuule, Hensu, mida sa skipid jälle? Ma ei tea. Sa tegid eelmine, ma olen täpselt samamoodi. Mine see lüüs, mis teeb? Lüüs, mis läheb? Nii. Siit nist läks mööda? Tää? Noo? Mis asjast? Tüübi, rukid niimoodi tõmbavad ära! Siidi, ma teasin, et sul on rip, kui sa sinna reaktori poole jooksid. Dream team. Ei, ära tappa teda. Oleme tema ka koos.
nii. Kus kohas? Aga mina ei saanudki või? Kus kohas? Sina, kus sa laiba leidsid? Kus sa tapsite? Mina leidsin. Sa taps, sina, kas sa vajutsid valet nuppu ja tapsid ära või? Ei, ma läksin lihtsalt need juhteid, mul näitas, et fix light vaata, ma läksin hinna. Ei, sa tapsid ära või? Ei, seda ma ei teed, ma on tereliselt. Kus see light praegu oli, kus sa reportisid? Mina tegin seda või? Mul on nüüdki tunne, et tema võibolla tägi tappis ka vaid kogemata neid nuppe järjest seal. Küll ei olnud mingit uut nime. Ma ei usu, et ta ise tappis, või ma ei ole kindel, aga ma ei usu. Te võite jälle teha niimoodi, nagu eelmine kord te tegite jälutasite. Ei, kus? Saad sa aru või? Ma nägin mulle seda kapatu killi või? Jaa, saad sa aru, ma olin mingi, mida asja sa teed? Ma olin mingi, saad sa aru, ma üritsin, mõtlesin, et ma lakkan liina, saad sa aru, ma mõtlesin, et ma nagu... Saad aru. Tegelen liinaga. Sa liitusid mind olnud. Jaa, ma tahtsin sinu peale... Sa oled kriipi, mine ära! Also, kas keegi kapis Stefani ärast, et see oli väga Stefani? Kes see... Get up, are you till the morning light?